Kubwira abakunzi ba Buja TV bagire subscribe. So. Subscribe. Vuga mu Kirundi. Oya, subscribe niko mvuga Icongereza, namubwira je nawe bimusavye abinyemere, sivyo? Ni subscribe. Sa. Subscribe mu Kirundi. Bo mu Kirundi turaza kubijura bijako abivuye koza mu Congereza subscribe. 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 Kare bwa mbere tugitaga gutangura ikiganiro. Ah. Okay, navuze ko nshaka gusohoba. Bivanye n'ukuntu ashobora kubona ndiko ndakora, acavuga ati jewe ndabona menga wuzuye abadayimoni. Amahoro nshuti bakunzi ba Buja TV, mwe mudasiba kudukurikirana imisi yose, tubakingurukira mwebwe, dusubira kandi dukingurukira n'Imana iyo muri kumwe natwe everyday. Nkuko mutubona ndi kumwe n'umuntu kumbure yajyamye mu kiganiro, sasa sijui bikwaje. Bro, bimeze gute? Ah, ni sawa. Uraryamye? Oya, ndakanura. Urambona? Yego, ndakubona. Hano bariko barambaza hariya ngo uragwaye man, unaumwa? Gusa kimwe ndakunditira. Kabisa, kumbe urashobora kwicara neza tukaja tugira ikiganiro kimeze neza, mumubona neza, sibyo none boss? Yego. Ku bantu rero batamuzi kumbure, jewe ndashobora kubanza izina ryiwe, nkabanzi amateka yiwe, arashobora kubidondera akababwira amateka yiwe, akabwirana n'izina ryiwe. Nitwa Kiza Pascal, ndi umukinyi wa comedy. Umukinyi wa comedy, umukinyi wa comedy, umuntu yumvise comedy mbe hajyanye, umuntu akubwiye comedy wowe utahura iki? Ku bijanye umuntu akubwiye comedy, icyo aba ashatse kuvuga. Umuntu avuze ati comedy, ku bwawe uca utahura iki comedy? Mbo comedy ndimvira yuko ari ikintu gikunda gutwenza abantu cyane, kuko biravana yuko umuntu ashobora kuba afise ibibazo kanaka, mugabo kwagukina kwawe bigatuma twenga, bya bibazo yarafise bigahera. Jewe tugira dutangura ikiganiro, hari ibintu yavuze mbo nibaje ko ari comedy, undi mwanya avuga ati kumbere ivyo bari serious, bari serious, yaba ari muri serious, kumbere yaba ari mukuri. Sasa yambwiye ngo ashaka kugira, mbe ashaka kugira iki? Kare bwa mbere tugira dutangura ikiganiro. Ah. Okay, navuze ko nshaka gusohoba. Je naje nibaza directement finalement sasa ni comedy canke ni ibintu, eh? Ah, okay. Si ukuvuga ngo ni comedy, ko aho mba ndi hose mba ndi muri comedy. Niyo mpamvu nakubwiye ubu kubera kenshi ntakunda kuryama, mba ndi mu bikorwa byinshi bya comedy, niyo mpamvu nakubwiye yuko numva itiro. Kumbure no mubaza kuri ivyo nyene yaravuze, mbe hajya umuhungu afata unovuga umusonga iminota ingahe? Umva wowe ufata nk'ikintu kingana gute? Ah, oya, nawe uhora ubyumva ko uri umuhungu. Jewe ndikumbure biravana kuno kwiwiwe arashobora ko nawe nyene kubambaza, ariko je muri uno mwanya je mfise chance ko nkafise micro nkaba niko ndamubaza, kumbe arashobora kumbwira wewe awufata umwanya ungana gute? Ah, umusonga adafata nk'umunsi wose urashobora guhera. Ubize munda bro. Umujama ni so sana kumbure abahungu muca mubita umujama kwa ibintu by'amayisorite toute la journée, ufashe umusonga c'est grave, baba wapfuye, ariko je kumbure afise ibintu baba bakoresha. Ego ni muri comedy, mbe comedy wayitanguye ryari kwanza? Mbo dufate comedy si ukuvuga ngo nayitanguye kuva kera cyane, oya, aha hoba haheze nk'ukwezi nkina comedy, muga nari nsanzwe nkora ibintu by'amafilime. Yego. Usanzwe ukora ibintu by'amafilime mu comedy, usanzwe ubikora kuva kera, usanzwe ukora ibintu by'amafilime, mbe nta kandi kazi kandi kazi usanzwe ukora? Ndi umuririmbyi. Yego. Ni umuririmbyi w'umusore yubatse, w'umupapa. Narigeze umugore, si ukuvuga ngo ndi umugabo ko mfise, si ukuvuga ngo ndi umusore, mfise abana bane. Ariko narigeze umugore. Yego. Warigize umugore, ubonye bisigura ko atawufise? Oya, nta mugore mfise, nawe urabyumva. Nta mugore afise, vyageze ko kugira ngo batandukane n'umugore wiwe? Birashoboka kubivanye n'aka kazi nkora, ko ari abademu benshi babonye uri kurakira ibintu by'amakomediye baca bavuga yuko uri umusazi atabwe ngo ufise, agaca avuga ati rero sasa sinoshobora kubana n'umusazi bivanye n'aka kazi tukora, ahitamo kuvuga ati je ndigiriye nta kundi, ndavuga ati nta kibazo vraiment, mugabo aka n'akazi kanje kandi ndagakunda. Yego vraiment. Biramaze gushika bakakwita umusazi bro? Yego, baranyita ko ndi umusazi bivanye n'ibikorwa byanje. Yego vraiment. Umuntu yakwise umusazi wowe umufata gute, mwakira gute? Ntacyo bitwaye kuko nakazi ka misi yose, kandi nakazi nagiyemo nkunda, kandi nakazi mbona yuko kampereza amafaranga, niyo mpamvu unyita ko ndi umusazi ataco bitwaye. Yego. Ntacyo bitwaye. Kumbure rero n'umutambukanyi wiwe, nuvuga umugore wiwe mu nzu yamwise ngo n'umusazi, none yavyakiriye gute? Yaciye avyakira ko ari poa nyene, ko ari fresh? Ntacyo bitwaye. Yego vraiment biranezera cyane. Kuko hariho ashobora kubona yuko ivyo ndiko ndakora ari ubusazi, mugabo mu bariko barabibona hakabaho ikintu bakuramwo canke se inyigisho bakuramwo. Rero irya message bamaze kuyironka, ndabona yuko amenga si ubusazi. Ego, ko ndiyemera ku vyo mba ndiko ndakora, ego. Ego, aratubwiye byinshi. Kumbure ndashobora kumubaza gato yuko vyerekeye mu rugo rwiwe. Mbe uwo mugore wawe mwatandukanye ryari? Vyagenze gute? Mupfuye vya comedy cyane? Okay, umugore haraheze nk'ikintu c'umwaka tutabanye neza, bivanye n'ukuntu ashobora kubona ndiko ndakora, agaca avuga ati: "Jewe ndabona amenga wuzuye abadayimoni." Urumva ibintu nk'ivyo nawe bigaca bituma rero sasa bivanye n'ukuntu ndiko ndakina, bagaca biyumvira yuko we nyene agaca yiyumvira yuko ndi umusazi. Urabona abantu bavuga ko ari abakristo, hari ukuntu bakunda kugwanya abantu bakina ibintu by'amafilime, ariko ntibaca bamenye yuko ari ubutumwa bwiza turiko turatanga hirya no hino. Usanga rero kibaye ikibazo, ariko nacyo bitwaye. Naco bitwaye. Kumbure turashobora kumubaza kandi: mbe nta bana baba barabyaranye? Urambabara kuba ninjira mu buzima bw'iwawe, kuko uri umuhanzi bro, uri umukinyi w'ama novuga amakomedi, uri umuririmbyi, ufise ibintu abantu benshi bakora bakurikirana. Kumbure barafise n'abafani kuri channel, kumbure wo bushirako komedi zawe, bakeneye kumenya rero kuri kwiwawe bimeze gute? Urafise abana? Bimeze gute? Okay, ndafise abana kandi umugore sinamwirukanye, umugore aba muhira. Inzu iriho vraiment, kira kintu cyose kiriho n'abana bameze neza, yego. Ego, ni muri comedy rero, turacari muri comedy. Kumbure rero ashaka kutubwira amateka abiri ya comedy. Kumbure yo comedy, ashaka kutubwira amateka abiri ya comedy. Kumbure vuga ati comedy abantu baba bayikundira ibi. Komedi impamvu abantu benshi bayikunda nuko harimo impanuro, kuko kenshi urashobora gusanga umuntu yijiriwe, afise ibibazo kanaka, mugabo ya komedi ukoze ukamutwenza, umaze kumutwenza agaca abona neza yuko hari ikintu uhinduye mu buzima bwiwe. Ego, vraiment ico kintu ndagishima, ego. Icya kabiri? Icya kabiri, vraiment nko muri twebwe tubikora, turaronka amafaranga vraiment, ego. Ayo n'amateka ya comedy. Kumbure rero mbe hajyanye bavuga ngo umuntu atwenza ngo yungura ngo yongereza imyaka yo kubaho abantu. Mbe hajya niko uvyemera nawe? Ego, niko biri, ego, ndavyemera. Zima imyaka yo kubaho gute? Mbe bugi niko bimeze? Imana ivyonye kweri canke inagire ni Imana niyongereza umuntu iminsi yo kubaho? Okay, dufate nakobariye mwakijye gihe nkoze kijya kintu, umuntu yarafise ibibazo kanaka, yarengewe, hakagera igihe isaha yo kwiyahura, mugabo ndashobora gukina komedi bikatuma ya bya vyiyumviro yari arimwo abivamwo, kwa kwiyahura kuyo kugahera, agahita aronka inyishu, yego. Kabisa, je ndashagire kumubaza kuvyerekeye comedy nyene. Mbe hajyanye mu bantu bakina na comedy, muri bajya bose muri comedy, ni wowe uvuga ati uyu unye dukinanye kabisa comedy tubikina neza? Mbo si umwe, ni bose, ego. Vraiment bose iyo dukoranye, dukora turi batanu, imenga ni batandatu, kandi dukorana neza, kandi bose ndabyishimira turiko turakorana, ego. Mu bantu mukinana, mbo kumbere turashobora kuvuga kwanza, mbe ukinana na bande? Ukina ukora muri company yitwa gute? Mbo Ni groupe, yego, ni benshi. Kumbura urashobora kubavuga bose, mbo canke ntabavuge bose, ariko atubwire basi mukorera bande basi muri make. Mbo kanuni company dukorera ni oya, sindiko. Vuga Bujahid. Ni Bujahid. Bujahid? Ego. Sure? Ego. Bujahid canke kubera yabiravye kurera Bujahid Imana? Oya, si kuvuga ngo nuko nabiravye, oya. Guys, muramuzi muri Bujahid? Je muri Bujahid nzi Isaac, nka nkizi je nyene, nkamenya Scott, nkamenya CK. Abo bandi ni gute? Bro, je sitakuzi cyangwa uri Umva, ukeneye kumenya jya kuri Burundi TV uca umenya uwo ndiwe, ego. Ego, twaganiriye byinshi. Kumbure murashobora kumubaza nawe nyene, kumbure naje ndashobora kumubaza: mbe hajyanye ku bantu batakuzi neza, izina ryawe rya vrai ni gute gute? Okay, nitwa Ciza Pascal, ego. Kuri kintu bakwise Ciza Pascal? Nabyisanzemo. Yavyisanzemo, yasanze yitwa Ciza Pascal. Kumbure ashobora kutubwira akajambo gato ku bakunzi ba Buja Hit TV n'abakunzi ba Burundi TV. Ikintu nagomba kubabwira vraiment, bagubwe neza n'ibikorwa turiko turakora, kandi Imana ibahe umugisha kuba badukurikiranira hafi, ego. Sabe ikintu bro? Ego. Ushobora kubabwira abakunzi ba Buja Hit TV bagire subscribe. So? Subscribe. Vuga mu Kirundi. Oya, subscribe niko mvuga Icongereza. Namubwira je nawe bimusavye abinyemere, sivyo? Ni subscribe. Sa? Subscribe mu Kirundi. Bo mu Kirundi turaza kubijura bijako, abivuye kwanza mu Congereza: subscribe. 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 Okay, reka kundwenga rero. Okay, subiramwo. Gira abakunzi ba Buja Hit TV bagire subscribe. Mugire subscribe. Subscribe mu Kirundi, babwire biyandikishe mani, mu Cyongereza biransi birika, babwire biyandikishe basi kuri Buja Hit TV. Oh, mwiyandikishe kuri Buja Hit TV. Yari Will on the mic, behind the camera Risike. Tuzosubira inshallah, Imana ibikunze. Bye.